Aijja tuáñráre Google Classroom ore keéngorí join goré tuáñráre deháiyum. Foila cúrur mazé Google Chrome or futú yíanoré sibiyum, nise asé dé yíanoré. Híbaye Google Chrome ore miyónge aníbo sibilé moton. Toi eré dekíbaya sign in goijjá óiye. Honó thaimor mazé zodi sign in goijjá no táile ya log in goijjá no táile, toi log in arekbar gorí faribá. Tuáñrár dase zibá ID diyé nsd42.net, toi password hámickon tuáñra zibá use goró, tuáñrár cóm tarik. Toi eré hala hala nowa nokta asé, híbar mazé sibiyum. Sibilé íbaye Google app bekkún kúli aibó, hér mazé Classroom ore sibiyum. Híbare sibilé bekkún tuáñrár class ókkol diyé dé híin noli aibó miyónge. Toi yá hére join goittó hoiyé tuáñráre híin ó aibó. Toi yá eré dekór, bas thaimor mazé maistore tuáñráre join class diyé deká zaibó ya dekíba, íba join nuaribá sibilé ói zaibó goi. Bas thaimor mazé endilla join ókkol zodi deká no zailé, tuáñrattú join code laibó maistorottú, íbar mazé sibiba join class or mazé. Toi ita asé class code ore eré likí diba, zibá tuáñra maistore diyé híba, baade join ore sibilé tuáñrar class íba join ói zaibó goi. Toi íba invite goijjé hoilé íba join óiyum ehón, sibilé ói zaibó goi join or mazé. Automatic school or class asúta bekkún loi aníbo, class ókkol asé dé híin. Toi eré miyóngor page or mazé bekkún deká zaibó. Tuáñrár classroom diyé dé híin. Bange aibó dé dase class ókkol. Samme ki ki sammo dinor mazé ya ek háftar ya híin hére táibo. View all ore sibilé tuáñra bekkún dekíba. Mazor mazé dase class ókkol diyé dé híin. Toi nise zaiyó sai faribá, yíanttú sibiyar dé lamai no zailé nise bekkún deká zaibó. Ín bekkún tuáñrár class ókkol, noiya assignment ókkol diyé, yá dase update goijjé, yá dase invite goijjé tuáñráre. Toi ei foittó din eré aiyar dé saá foribó. Toi bas thaimor mazé maistor ókkole Google Meet loi invite goré class ókkol. Toi Google Meet yíanore sibilé class íbare sibilé ói zaibó goi. Íba sibilé tuáñra join ói zaibó goi. Maistor bekkúne honó thaimor mazé Google Meet loi no goré. Étolla tuáñrattú zai baade class work or mazé zai siba foribó. Sibilé tuáñrár class join óibolla ya information ókkol diyé, ya tuáñráre hóbor ókkol diyé, ya keéngorí join óibo, híndilla deká zaibó.